Уус Алдан улууһугар Иван Попов Бахсылыырап үс томнаах кинигэтин сүрэхтэниитэ буолла. Тэрээһин Улуу Кыайыы 70 сылыгар ананна. Уйбаан Бахсылыырап Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын суруналыыстарын сойууһа Кыһыл көмүс бүрүө итиэннэ Илин Эҥэр социально-экономическай зона олохтообут Василий Никифоров аатынан бириэмийэ лауреата. Уйбаан Бахсылыырап үс сыллааҕыта Чурапчы уонна Уус Алдан хаһыаттарыгар Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө ахтыы хомуйан кинигэ таһаарарын туһунан биллэрии таһаарбыта. Ол иһин бу үс туомнаах кинигэтигэр барыта тоҕус улуустан ахтыылар түмүллэн киирдилэр. Хайдах кыһалҕалаахтык олорон бу сэрии дьылын туораабыттарыгар уонна оттон ол хайдахтаах курдук кини ыарахаттары тулуйарга дьулуспуттара, кыайыыга кынаттаабыттарын туһунан кэпсиир. Ото ити кэпсээһин бүтүп буоллаҕына бу кэлэр көлүөнэҕэ улахан холобур буолар. Ааспыт ахтылыннын уруккум нулубатын диэн кинигэ бастакы туомугар сэрии үлэ тыыл бэтэрээннэрин, онтон сэрии ыар сыллара хаһыҥ хаарыйбыт дьонноро диэн кинигэ иккис туомугар Чурапчы көһөрүүтүн кыттыылаахтарын сэрии тулаайахтарын ахтыылара уонна Иринньэх оҕо саас эрдэлээн сиппит саас диэн үһүс туомҥа сэрии кэмин оҕолорун ахтыылара киирдилэр. Кинигэ сүрэхтэниитигэр кыттыбыт дьон Уйбаан Бахсылыырап олоҕу кырдьыктаахтык, киһиэхэ тиийимтиэ тылларынан суруйарын бэлиэтээн туран, кинигэҕэ киирбит сэрии тыыл бэтэрээннэрин оҕолоро истиҥ-иһирэх махтал тылларын тиэртилэр. Уйбаан Бахсылыырап 1998 сылтан бэлэхтээ дьол утаҕын хоһооннорун хомуурунньуга тахсыаҕыттан ыла барыта 20 кинигэ автора, онтон 11-э ахтыы кинигэтэ. Онон кини сэрии ыар сылларын өйүгэр-санаатыгар, этигэр-хааныгар иҥэрэн, аҕа көлүөнэ дьон олохторун утумнаахтык сырдатан кэллэ. Иннии былааҥҥа тэтиэппитим курдук Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө өссө даҕаны туох үйэтитэргэ үлэлиэр былаан баар. Онтон доруобуйа баар буоллаҕына, билигин даҕаны оттон Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө өссө биир кинигэни таһаарыам дии саныыбын. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.